Elle est veuve de guerre, bien trop occupée à tenir éloigné le quotidien de la survie. Ça l'obsède tellement qu'elle n'accorde plus de sens ni de regard au jeu de son gosse. Vous allez penser à cette désagréable manie qu'ont les adultes de réduire trop souvent les gestes d'enfants à des riens, et vous allez lourdement vous tromper. Comme tant d'autres femmes ici, dans un signe de résignation, elle finit par éteindre le feu de son désarroi avec l'eau d'un rire amer. Pour elle, la profusion de l'insignifiant, le propre de la jeunesse, n'engendre plus qu'un vague haussement d'épaules. Elle demeure étrangère au plébiscite du dérisoire, en s'arc-boutant de tout leur sang pour écarter l'enfance du drame qui se joue si près de leur naissance. Car il faut tenir la vie en vie, même au milieu des bombes, et face à l'insupportable division des sommeils qui perdurent. Voilà l'obsession qui les force à respirer sous les éclairs ébranlant le ciel, même les jours sans orage. Mais lui n'en a cure. Il remet à jour ses assemblages éphémères et baroques sur la bande de terre fraîche que retournent régulièrement les tractopelles blindés. Parfois, il voit des étrangers venir s'opposer aux engins avec des panneaux dans les mains qu'il ne sait pas lire. Il se dit que ceux-là ont compris le sens de ces constructions, qu'ils en défendent l'intégrité, parfois jusqu'à en mourir, hélas. L'autre jour, il les a vus emporter le corps inerte d'une des leurs, écrasée par la pelle gigantesque. Des années qu'on le voit déambuler en boitant dans les rues de la ville exsangue. Il ne s'adresse aux autres qu'avec 2 phrases qu'il répète à chaque arrêt. Quel enfant est mort ici? Pouvez-vous m'écrire son nom? Puis il ramasse un bout de pierre ou de béton de la maison détruite et s'en retourne sur sa friche. Là-bas, il reconstruit. Sur chaque morceau, il écrit comme il peut le nom du disparu, puis pose celui-ci sans aucun plan, exactement où il se doit. Car il sait tout d'ici et rebâtit sans cesse et sans hâte les routes, les îlots de vie qu'il a connus avant que le plomb ne durcisse et n'éclate, avant que le feu venu du ciel ne ravage les hommes et leurs maisons. Devant lui s'étale la carte des morts, le deuil des enfances bafouées de Gaza qui emplit toute sa mémoire.